ʻatā ke fakalea atu e kiʻi taʻunga ʻa e ongo kaunanga ko eni ʻe Stella Astria and Oakland Girls. Ko Angelina Topeni from Falevai, and Tongaleleka Haʻapai, and Lydia Bloomfield from Halaevalu, fanga ko Pilalelu mo Haʻasini. Ko e tekiteki ʻa e ongo kaunanga ko eni ko ʻena loto māfana he pō ni ke fai atu e kiʻi fakameʻite fakaʻosi. And just thanking you for all the years that you put up with me. Masiva ʻena nima, but they have so much love for you, Navai. Tau ʻoatu e tekiteki ko eni, ʻofa pē ʻaonga atu kia koe, ko e ʻofa atu. Fakamālō loto houngaʻia atu ai pē ʻa e kōmiti, pea pehē ki he punake.